Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na aten hta e Satan bungli grai galaw taw nga sai. Satan gaw hpa baw bungli galaw ta ngu shaloi, Karai Kasang a mungga anhte kaw n na hkra, anhte a kraw hta Karai Kasang a mungga ninghtoi n lu hkra, galoi ma galaw na re. Chyum laika tsun taw nga ai, Chyum laika a mabyin ni hpe nang chye na re. Rai timung, dai kata kaw na Karai Kasang a nsen hpe n na hkra, mungga nsen n lu hkra, ninghtoi n lu hkra, Satan gaw galoi mung galaw taw na nga ai, ngu hpe, anhte a asak hkrun lam hta galoi mung myit dum let sadi maja ga ngu na, yawng hpe shawng nnan n-gun jaw mayu ai. Anhte Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw ahkying ten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai. Tsawra ai, Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng mahkra hte ntsa hta tutnawng e grin nga u ga. Dai ni ngai hte rau sha, kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, shakyaw shamak ya ai n hkrum u ga, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Satan gaw anhte na asak hkrun lam hpe e, galoi mung dai Karai Kasang hte seng ai lam hta, mungga lam hta anhte ni mak mat hkra, galoi mung shi bungli galaw nga ai. Dai ni ndai ahkying ten hta grau nna byin wa ai. Satan gaw shi a nhtoi ladaw grai n law sai ngu hpe shi dum ai. Dai rai majaw gaw, Satan shi a aten lu malu yawng mahkra hte hpe, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hpe kunglau na, jahten na gaw shi galoi mung akyu shawn nga ai. Chyum laika hta yu shaloi, mabyin langai mi hpe mu lu ai, Chyum laika hpe hti mayu ai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2 daw kaba 4 kaji 4 hpe hti na, Karai Kasang a hkrang bung sumla ngu ai, Hkristu a hpung shingkang rawng ai kabu gara shiga nhtoi gaw, n kam n sham ai ni hta nhtoi du u ga she, ndai mungkan ga na hpara gaw shanhte a myit mang ai hku shakyaw shamak kau ya manu ai. Ndai chyum mungga hta yu shaloi, ndai mungkan ga na hpara gaw, shanhte a myit mang ai hku shakyaw shamak kau ya manu ai. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta galoi mung sadi ra ai. Dai majaw gaw mungga hta yu shaloi, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu gaw anhte hpe chyum mungga hta hpa baw sharin da ta? Nanhte a maja nga mu, htau li htau la rai nga mu. Satan gaw shabam ai hkangki zawn anhte na asak hkrun lam hpe, grau hpe jahten sharun na, grau hpe mayu kau na ngu hpe shi galoi mung, ningwan kahkrang yu hkawm nga ai. Teng dai gaw anhte kamsham ai kashu kasha ni n hkrat sum mat na matu grai hkyek ai. Dai majaw dai ni na ahkying aten hta, Satan gaw anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang a tengman ai mungga, jet ai mungga nsen hpe n na lu hkra, dai mungga nhtoi anhte kaw n shang hkra, galoi mung chye bat na. Dai majaw hpa baw rai wa ta ngu shaloi, anhte nawku jawng sa ai rai timung, nawku jawng gaw hpa baw sha sa galaw ta nga shaloi, hpung sha wa yu taw mat. Ngai galoi mung tsun ai, anhte nawku jawng sa ai, mungga madat la ai, mungga gaw nang sa madat taw zawn gaw rai na re. Rai timung, nang nawku jawng kaw na pyi n pru wa shi ai, mungga ngut ai hte, dai ni tsun mat ai mungga ga baw gaw hpa baw rai ta ngu pyi anhte n matsing mat sai. Kalang marang nkau mi gaw, kai kai mani ra lu, ngu ga ai hkrim kau, ku kai mani ra hkai. Hpa baw hte seng ai mani ra. Anhte dai grai mani ra ngu kaw sha baw rai, hkring mat ai rai. Dai lam ni gaw anhte na asak hkrun lam hta shut taw nga ai, tsawra ai nu wa hpunau. Dai majaw anhte na asak, Karai Kasang kaw tengman ai mungga, jet ai mungga nsen hpe lu la na matu hpang gara ga. Karai Kasang a jet ai mungga nsen anhte na ai rai yang, anhte asak hkrun lam galai shai wa na re. Satan gaw dai galai shai wa na hpe n ra ai. Dai re majaw gaw, anhte a asak hkrun na Hkristu a hpung shingkang rawng ai kabu gara shiga nhtoi, kabu gara shiga nhtoi gaw, n kam n sham ai ni hta e nhtoi du u ga she. Dai kabu gara shiga nhtoi gaw nhtoi du u na matu, nhtoi na matu, hpa baw di ta nga, Satan gaw anhte hpe shakyaw shamak kau ya ai. Dai ni Satan bungli grai galaw taw nga sai. Satan bungli grai, anhte she yup ai Satan n yup ai. Anhte she n dum ai Satan anhte hpe galoi mung dum ai. Nang hpe gara hku gang jahkrat na. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta e galoi mung sadi maja nga ga. Dai ni, Karai Kasang a mungga hkam la na hta, nang hte ngai na asak hkrun lam hpe hpa baw gaw shara la taw ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, mungga madat na matu manit 10, 15, 30 grai na dum ai. Rai timung, anhte Korea zatlan toi, Thai zatlan toi ni yu jang, jahpawt shana kaw na yu ai jahpawt nhtoi htoi wa pyi anhte n dum hkra yu ai. Ning re ai ni mung anhte makau grup yin gaw law law nga nga ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta nang ngai Karai Kasang hpe gade ram aten jaw ai. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni asak hkrun na, wenyi asak hkrun lam hta kaba wa na matu gaw, wenyi lusha sha ra. Dai wenyi lusha gaw hpa baw ta ngu shaloi, kabu gara shiga a nhtoi ngu, Karai Kasang a mungga le Karai Kasang a nsen re. Dai tengman ai Karai Kasang a mungga, wenyi lusha anhte hkru hkru hpring hpring sha jang she, anhte na asak hkrun lam ni, Satan a gasat ai kaw na, Satan a gunglau ai kaw na anhte manga lu na re, awng dang lu na re, lai di lu na re. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Hkristu a kamsham ai kashu kasha ni, anhte ndai kaw sha n pyaw len taw saga. Anhte na asak hkrun lam hpe ndai shara kaw sha n tawn da saga. Bat mi kaw kalang mi anhte nawku jawng sa na, mungga hpa re pyi bai masin. Ni, majoi masha sa du, sa tung kau, sa shatan kau. Ni, mungga hpe anhte atsawm n hkam la. Dai majaw, Satan gaw nang hpe nawku jawng de du hkra gaw sa na re. Rai timung, nang hpe mungga na na matu ahkang n jaw nga na ai. Dai majaw, mungga madat na ten yang anhte yup nga wa. Mungga madat ten yang she hpa gun ahkyak ai bai rai wa. Mungga madat ten she hpung bai shang wa, hpung bai sa shaga taw mat. Mungga ten yang she anhte gaw baw rai, ya nawku jawng hkan e law malawng gaw, hpa baw ta nga yang ya, laing ni lu wa shaloi, nawku jawng gaw baw rai, laing sa yu taw mat. Laing sa yu taw mat ai. Game wa kasup taw mat ai. Zatla wa yu taw mat ai. Facebook wa yu taw mat ai. Karai Kasang kaw hte tsan taw nga anhte. Nawku jawng gaw sa, Karai Kasang hte n hkrum ai. Nawku jawng gaw sa ai, mungga n shang ai. Yang gaw, kadai kalang mara anhte gaw, kai, nawku jawng sa sai, hkai pyaw, nawku jawng sa rau sha shum pyaw, nawku jawng gade sa timung, nang na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a tengman ai mungga hpe n shawn la jang, dai nsen n na la jang, alaga sha re. Alaga sha re. Dai ni anhte gaw, Karai Kasang a mungga hpe myit n shang sha wa sai. Mungkan lam hpe grai myit shang sha wa. Mungkan kaw na byin pru taw nga ai mabyin ni hpe anhte myit shang sha ai. Lai hkan e shapoi ai activity ni hpe anhte grai myit shang sha ai, htum hkra hkra madat ai. Rai timung, mungga langai mi hpe htum hkra madat na matu grai yak ai. Grau nna dai ni anhte ramma shayi shadang sha ni, anhte a ram prat hpe e, Karai Kasang a mungga hta mawn sum li ga. Anhte a ram prat hpe ndai hku sha n shalai kau ga. Nang bungli mung galaw ga, rai timung, Karai Kasang hpe mung aten jaw ga. Chyum laika gaw anhte yu shaloi, mabyin law law hpe anhte mu lu ai. Ndai ni gaw anhte sharin la ga. Karai Kasang hpe aten n jaw ai, Karai Kasang hpe shingdu gyin ai, mungga hpe anhte aten n jaw ai ni na asak hkrun lam gaw, hkrat sum lam de sha re. Rai timung, Karai Kasang hpe aten jaw ai, mungga hpe aten jaw ai ni na asak hkrun lam gaw, nnan hpang wa jang, gade mi kaji kadun yang, kaji kadun taw u ga, jahtum de galu kaba ai ngu ai Karai Kasang a shagrau ai chyeju hpe hkam la lu na ai. Dai rai majaw gaw, dai ni ndai gaw tsun ai, Karai Kasang a hkrang bung sumla ni anhte re. Dai ni Karai Kasang a hkrang bung sumla rai nga anhte na asak hkrun lam hta, anhte hpe n mu ai ni, Karai Kasang hpe mu nna, asak hkrung ai Karai Kasang hpe chye nna, dai Karai Kasang hpe shakawn kungdawn wa lu na matu, anhte na asak hkrun lam hpa ra ta, kabu gara shiga ngu ai Karai Kasang a mungga hta anhte dai nhtoi hta tsap na matu ra nga ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai kabu gara shiga nhtoi hta anhte tsap nna mi e, sak hkrung nga yang, anhte hpe mu ai ni Karai Kasang hpe mu wa na ai. Rai timung, dai ni Satan gaw anhte hpe ndai kabu gara shiga ngu ai mungga nhtoi gaw anhte hkawm na matu n ra ai. Dai majaw gaw, anhte nan nan hpa baw rai wa ta nga ai, dai ningsin de nhtang shang wa hpe n dum taw nga ai. Dai ni anhte Hkristan ni nan nan, ningsin krung gaw bai nhtang shang wa hpe n dum taw nga ai. Dai ni anhte dum ga, hprang ga. Dai ni anhte dai ningsin de gaw bai nhtang shang mat ga. Anhte hpe Karai Kasang gaw ningsin gaw na nhtoi de shadu da sai re. Dai majaw anhte nhtoi a kashu kasha ni hta ningsin de seng ai arawn alai ni n mai nga taw sai. Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe hkye la sai. Dai Karai Kasang gaw nhtoi re ai. Karai Kasang gaw ningsin de seng ai arawn alai akyang lai lai n nga ai. Hpa majaw, nhtoi hte ningsin ngu gaw rau n mai nga. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam gaw nhtoi hkrun lam hta hkawm ai. Rai timung, Satan gaw nang hpe dai nhtoi hkrun lam hta hkawm na n ra ai. Dai majaw, hpa baw di da nga shaloi, anhte hpe dai ningsin kata kaw bai du mat u ga, ndai mungga na hpara gaw, anhte na asak hkrun lam, anhte a myit mang ai lam mahkra hpe shakyaw shamak kau ya chye ai. Dai majaw, shani shagu na asak hkrun lam hta, dai Madu hpe anhte shara jaw let, madau up hkang ai kata hta anhte nga nna me e, Satan a gunglau ai lam kaw na lawt lu let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai, kamsham ai kashu kasha ni she anhte tai ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, grai sadi ra sai. Satan bungli grai galaw taw nga sai. Satan bungli grai shuk taw nga ai re. Dai majaw dai Satan bungli galaw taw nga gaw, Satan gaw hpa baw hpe, Satan gaw gara hku galaw ta, anhte hpe jai lang mayu ai. Satan anhte hpe jai lang mayu ai. Dai majaw Satan jai lang ai ni anhte n rai u ga. Yesu hpe dut sha kau ai gaw jasam n re ai. Shi hte rau galoi mung rau hkawm rau nga taw nga ai Yuda Iskariot gaw Yesu hpe dut sha kau ai. Dai rai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte hpe e jahten sharun na matu Satan gaw grai n rau nga ai. Dai majaw, dai jahten sharun na matu gaw, dai ni kadai ni hpe sha jai na ta? Nanhte, anhte, anhte hpe sha jai na re. Dai majaw, anhte langai hpe na asak hkrun lam, mungga hta sadi sahka ai lam n nga jang, mungga ninghtoi hta anhte tsap ai lam n nga, kabu gara shiga ninghtoi hta anhte n hkawm yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni hpa baw rai wa na ta? Satan jai lang ai gaw anhte lawm mat na mi? Dai majaw sadi ga, maja ga, Satan bungli grai galaw sai, shakyaw shamak kau ai anhte n hkrum u ga, ngu na mungga kadun hte n-gun jaw ai. Tsawra ai Hkristu hta hpunau ni yawng mahkra hte ntsa hta, dai Madu a chyeju gaw tutnawng e grin nga u ga law, yawng hpe grai chyeju kaba sai.